Адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпак рзы ипроблеманы иҟоу амармалташьтә ԥты Аԥсны ицәырҵижьҭеи рацәак ҵуам, аха уи аамҭа иалагӡаны дара иҟарҵахьоу аԥхасҭа маҷым. Иҳаҩсыз ашықәс азы еиҿкаан аус нагӡатәқәа дара ршьразы, амала убри аусгьы лҵшәа дук аанамышьҭит. Сынтәа иалыршахароуп амармалташьтә ԥтқәа ршьразы еиҿкаау аусқәа рыцҵара. Те шаги, которые предпринимаются здесь сегодня, они пока только носят информативный характер, а нам нужно принимать соответствующие меры, которые приведут к тому, чтобы как-то локализовать эту ситуацию. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба далацәажәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа ршьразы иҳаҩсыз ашықәс азы имҩаԥыргаз аусқәа, насгьы сынтәа уи амҽхак арҭбааразы рнапы злаку. Ҵыԥх ақыҭанхамҩа абиуџьет иазоушьҭын 8 миллионк, абри 8 миллионк ҳамч ҳалшала иааҳгеит еиуеиԥшым ахәышәтәыгақәа, имҩаԥган ақыҭанхамҩа аусқәа ирыдҳәалоу ахәышәтәратә усқәа. Сынтәа иазгәаҭоуп 10 миллионк ақыҭанхамҩа абиуџьет амармалташьтә ԥты иаҿагылан ақәԥаразы. Ҳара иахьатәи амш азыҳәаны иааҳгеит 3 миллионк рыхә еиуеиԥшым ахәшәқәа. Даур Ҭарба иҳәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа Краснодар атәыла ҿацә аҟны ишцәырҵыз, уажә Урыстәыла аиҳабыра дара рыҿиара алмыршаразы аус нагӡатәқәа рыдыркылоит. Иара иажәақәа рыла, убри аан рхы иадырхәоит Аԥсны ақыҭанхамҩатә институт аиҳабы Лиосик Аиба ишәҟәы. Насгьы иаарласны Шәача имҩаԥысран иҟоуп амармалташьтә ԥты ашьра аиҿкаара иазку афорум, уи иалахәхоит Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Аминистр иазгәеиҭеит ацәгьа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы ауааԥсыра ацхыраара ҟарҵарц шыхәҭоу, уи азы иҟаҵатәу зну абӷьыцқәа кьыԥхьны араионқәеи ақыҭақәеи рышҟа инаргоит. Аԥсны Ахада иҳәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы еиҿкаау аусқәа ишрыцҵатәу. Борьба в отдельно взятом, предположим, районе Абхазии, если даже она будет самой эффективной, ничего полезного нам не даст. Работа должна проводиться в рамках всей республики. Амармалташьтә ԥты аҿиара аанкыларазы адунеи аҿы иҟоу аԥышәатәы далацәажәеит аекологиа аинститут анапхгаҩы Роман Дбар. Иҳәеит, Америка шамахамзар ахәшәқәа рыла ишыршьуа, ахәҭакахьала ари ахәшә аԥсабара иаԥырхагоуп, аха ари атәылаҿгьы ахәаҷақәа рыҿиара рзаанымкылацт. Иара еиҳа ифеидоуп ҳәа иԥхьаӡоит амармалташьтә ԥты ашьразы Италиаа рметод. Дара ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ашәыри ахьыҟоу иқәдыргылоит афҩы ҷыда зхылҵуа амыругақәа, уи заҳауа ахәаҷақәа уаҟа еизоит, амала анаҩс аҭыԥ аҿы ианумшь, ҩаԥхьа иԥырны ицоит. Они по краям плантации устанавливают феромоновые ловушки. Ловушки, которые представляют собой вещество аттрактант, привлекающее на запах клопа. Значит, и затем обработку производят этих деревьев вместе с группой деревьев, находящихся рядом с тем деревом, на котором находится ловушка-аттрактант. И таким образом они минимизируют количество препарата, который они используют, количество работников и техники, которые используются, и тем самым минимизируют экономические затраты, и при этом они не ставят перед собой задачу максимально уничтожить, в смысле, значит, уничтожить клопа целиком, а только снизить экономический вред до минимального, который он наносит. Амармалташьтә ԥты ашьразы хәышықәса раԥхьа аус адаҳулахьан аметодика ҿыц, иҳәеит ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы Лиосик Аиба. Уи азы дара иҭырҵааит ахәаҷақәа рхымҩаԥгашьа. Алитература иану зегьы, ари зегьы ҟасҵоит ҳәа уалагар, уи ҟаҵашьа змам ауп. Убри аҟынтә иҟаҳҵаз, ҳара ҳхы иаҳархәаз еиӷьыз хԥа алаҳхит. Убарҭ ахԥагьы нас ианыҟаҵатәу. Иаҳа абри аус злоу раԥхьатәи ианхнахлак, абри амҵәыжәҩа аанахәаанӡа убри даара ибзианы алҵшәа ҟанаҵоит, алҵшәа бзиа ҳнаҭоит. Убри аамышьҭахь, сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, зынгьы иҟан убри аҩыза аамҭа, абри Советский Союз анаҟаз, амброзиа ҳәа ишәгәалашәоит ибзианы, ашкольникцәа роума, иарбан организациалагьы ҳазегь ҳҭыҵны абри дус иааигәара иҟаз ыҵхны аҵкьыс ҳаиааит. Абригьы ҳзаиааиуам ҳәа уҳәаратәы иҟам. Аилацәажәара иалахәыз иазгәарҭон иҳаҩсыз ашықәс азы Гал араион аҟны ҩынтә ауҭраҭыхи ашәыри шыхәышәтәызгьы лҵшәа дук шаанамышьҭыз. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаа ахьчара аҟәша аиҳабы Владимир Гериа иҳәеит, 2017 шықәса рзы ацәгьа ҟазҵо ахәаҷақәа џьарак еизызго амыругақәа шықәыргылаз 1500 ҭыԥ рҟны. Арҭ амыругақәа арахь иааргеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа рыбзоурала, аха макьана зегьы ирыздыруам урҭ аус шрыдулатәу, афҩы еизнаго амармалташьтә ԥтқәа ианаамҭоу ишшьтәу. Амармылташьҭқәа еиҳарак ианцәырҵуа маи мза анҵәамҭа, ииун алагамҭазоуп. Уи аамҭа зегьы шәазыхиазароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада амармылташьҭқәа рҿиара аанкылараз иаԥҵоу ареспубликатә штаб напхгара зҭо аԥыза-министр Беслан Барцыц инапы ианиҵеит, есымчыбжьа еизаны аихшьаалақәа ҟарҵаларц имҩаԥырго аусқәа рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.